Arvin Lusete Nalusecatiasu, Timothy Muquatiama, Abama Izan Zabu, Jusute Kukwa, Niniku Soja Mikobi, Edi Tetuko Kwabi, Tetu Sahako Kwachi, Kusote, Pipawati Buli Hovuma Jugalo, Edi Tetuko Kwanya, Kusote Humusuti Pawati Bunya, Amiachi, Shivutozo Gamami, Nalo, Kusote Humusuti Pawati Bute, Jesus Zabuli, Rumula Jute, Amiachi Namabu, Demag Gamami, Nalo. Indi tetu sahakote kusote humu kama ti pawati bute binti wati buli shugu sinu kusote amyachi shamu shati kama tenga tozo kama mi ngalo Indi tetu sahaku kokwabi Indi tetu saha shizihi kokwachi ti pawati shironya binti kwa avenue lope kwa tiasinu kusote humu kama mi ngalo tulubi kusote humu so ti pawati buabi binti wati bunya myachi Mawale ho mashule ho tozo kamalibi pinti wati buli kusote shiru amyanga mingamate lomuwatama alo tipa wati bonofehi kusote hovumu kama jete pinti wati Philip Linya pinti kwete jama zamingalo tulubi tipa wati bonofehi kusote hovumu kama jete pinti wati Philip Linya kusote shiru amyachi gamami alo tipa wati bonofehi minikwabi hoko di loikane tipa wati Clement Wanya kusote hovumu namabiu siji kamami alo tipa wati Clement Wanya tipa wati pyolakane Roma lopekwa tiasine kusote hovumu namabiu inya manishisine tipa wati rohinte pinti kwe avenue lopekwa chisine miikamami alo tipa wati Clement Wanya titu sahangwa kote tipa wati pyolasine pinti kwe avenue lopekwa titu sahaku kote iyuhite zikamami ngalo pinti kwe avenue lopekwa tiasine kusote hovumu kamami ngalo kusote hovumu suti pawati bunya pinti kwe avenue lopekwa chochihi ko tiasine kusote hovumu kamami ngalo tulubi tipa wati bunya Roma lopekwa matiasine nube kwe kwa tiakama bunye shadu mudu amyachinga mi tozo kamami ngalo tipa wati shironya pinti kwe avenue lopekwa tiakasine kusote hovumu kama tipa wati shironya pinti tushibadi ngalo tulubi kusote pinti wati buli amyachi shibugama hwazama te lomowatama ngalo titu saha shizihi kote tipa wati pyolama Gregory Krunya tipa wati pyolama jetesine tipa wati yohite Roma lopekwa zai jigamami ngalo tipa wati Gregory Ku tipa wati pyolama jetesine tipa wati bunya pinti kwe avenue lopekwa diakama imu kalyama ngalo tulubi tipa wati Gregory Ku kusote hovumu kama jetesine Roma lopekwa zai tihwa tiasine nini kwa chi tipa wati bunya Roma lopekwa tiasine kusote hovumu kama ngalo chilama natini kwa ngaimi kuso jamide zai jama gidomu na lokro glaso ajisote aku shamuwa